Hello friends, jotono lamsogo ani blog ang tabuk Christmas banigo thangna bagai ready ong baijak thangnayo ani blog ang Christmas ni video upload khaijak abo hinke 6 tarikh ang khumpuyo nayo hinke abo paiman iya gulo hinke tabo khumlung syndicate taibo jengjagui tongo hinke abo tak paina naikha omo paike taibo khumpuyo ko tini ni simi ketli rongni jengjaknai mane jengjagui tongo tini ni simi hinke yang syndicate nai phayoi tini yang khumpuyo nai phainai hinke norok nai tongdi ang first syndicate thangnai aro Christmas bangik nainai garo naibe phaike yang berainai aro habnai da ko khumpui playground taibo hinke nai tongdi direct aro thangai malai sinai 이 썩바이자 따보 스랑카서 한글씩 싸우이네 뭐에 분수가들이 많게노 쌈간 팽이스가 탕그라 나온 버릇이 많이 바이냐니로 이게 정답복 쌈응 버칵 탕의 동라요 여러니 first 도가노 동고 아원 방의력 이게 아원록도 짜나 무숭이야 이게 파스포트니 누사나이 하이퍼노 테이부 비싱가 하보이 네그라나코 땀땀 아이템 똥 이게 아부노 스강 베라이 네레그라나 베라이 네바이 네케시 보럭 까함 보럭 거턱 턱이야 암다 하이제 먹걸로 농만이 베파노자에 자토톡 도가노 아른 합나이 하이니 바그이 드럭드럭 탕의 똥라요 비싱버칵 이거 어버 힘께 그롤로보 사야코 하이퍼노 나이톡 하이게노카 기띵게 사야 자토톡 하이퍼노 테이부 나이그라나코 비싱거 당그이 이거 이게 이렇게 그짝그짝 그렇게 나이타도 그 보통 가봐 제 자트도 가이 이게 거로 블랙 비스럭 버거라럭 이게 아버노 어두가는 합시나이 이거 나이나 가종 치킨 까밥 겨버스강 살아이그라나코 겨머 사바이카 어머니야 걸로 이거 chicken chowmin na kha mo sabai si odek sa sakasung video khai tongo inke ko tabong ke sabai khawar dogano rang rosinai ke hara rang robai te kaisa dogano try khai nai nai naigrana tam tajakno inke phailai ka tai bosanai hinai te kaisa dogano iko nai di tamana chong iko nakha chong lollipop jono kaisa ya bosa laigrana tabuk hinke chabai mani yagulo sokpai kha bluetooth speaker dogano tamni hinba jong gan rock kisa misa nogo tongpro rosablayo hinke abon bagai practice khaina bagai sini thane sound kotor ke pungnai kono phano koroi hinke bluetooth speaker rok ba hinke to practice khaina ni tesa ejiongo tamni himba khorang kotor ke pungo hinke abono jong painai hinai tabuk nailai tongo hinke ok kolok no naina kha ke abono tabuk test khai nailai nai gai ko jong logeo pen drive tu jak obo thepai nai mani chawana so kaham ke pungya chawana so kaham ke phaya ta ka abono abo naya te kaisa chikon tongo tabuk abono nai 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 kho nai tongdi ko nai sina khaw kate kisa bara aboni sai ke obo hinke jong paina kha lang thang sinai tini hor ni simi hinke practice sikhaile sinai aw tini hor to practice khaya tini hor to hainsi horong thanga ka khana phungni simi ke practice khaile sinai jam bagai naina khabo ge tini melani first omono jong payo ge tabukhe o tharo ke sengjat paina sinai puri rokhai prokhe nango anero koroi ge abo 40 rupees inkiba paina sinai abo ge tabukhe khum dogana sokpai kha khum to paiya haipano hanyo price sungui nai nai hinai nai phaimani ge abono kaisa kaisa khaiye sungui nai grana oro ni bisinge pocha ponoi chin nogo tongo ge abono chini nogo je tongnai abono sungui nai nai busuk sa hanyo sungui nai ni ta
ke iko bono ang sungmani sawo pangsano 100 pho ke snake plant no sungmani abo bahino 100 hinai sawo ke o jaga ni thanglai sinai ke tabuk ke sokpai kha iko mushroom khaimani o mushroom bosuno tam hisaimaya konai di obo oroni pero ke abono obra paitelangnai himani 100 taga hisawo ke pailia tabuk thangsinai iko tai kaisa jaga ang nongno samani khumpai playground no himani a syndicate ni naibai phaiui jong direct yang phaika ako khumpuyo ke orong ke tini no first ang tongo ketli rongni ke ko borok program khaibai ni serai rok thangai tongo oro dugan rok basuk sopai baya kho ayang mang si joto thangbai jak hingke ayang tini paikesi khana oro rogo dugan phaibai sinai tini borok kom noro ke jong tabuk thangoi tongo Bethlehem kamini subrai Jisu Kristo asaimani Gwalnogo a jorani mangpili rongno belaino real haike sanamka oro ikonai di Jesus rai froni mangpili iko mera muluknai rok tei Jisuni suari ajorabo Jisuna naifeika naidi ko ang jomkhai phunogano mera adar jajak khainai thok ma khainai sanamjak belaino naithatok khai decorate khaijak lighting bu jilik jalak ang tango taibo naithogui tongo ke abono borok rok photo bujak laisugo o jagao iko oro tabuk dogan rok kobang phaisogya khoba borok rok bo kuriba nerok no kisa oro ni view no phone goi rekha borok kuri rok ni ke jong tabuk abono manai mungsa nanai hinai kaisa dogano sokpai kha obong kha tabuk tojangmani jora to nanguino tongo jotoni bagino kabong kha socks jong painai hinai phaika ki ang o color no chajakya amon bagai angke white color chajago hingke abono white color sanai tongo tabuk hingke borok nai togui tongo iko mankha Nike ni hingke omo 100 rupees po ke nainamani chawo hinai na sinai abono hingke chung tabuk ongkholaikha thangsinai tabuk first chini dogano thangai kisa rest rok khainai hingke chini manui rok aro tongo dogano daika bujak hingke chini dogan bai o khumpai playground to bisi chalya hingke chung phaibrok himui no phaio ke tabuk thangmani bo himui thang tongo hingke abono aro thangai phunuknai ang tamo manui paikha tinini ke iko ang tinini paimani angkha iko bo kaisa tei hingke rang botang kaisa hingke hiyani bwkhanai khajaknai bo paiphansa kama thango kemo kaini nakha ang color no chajago hnai kyasukno tabuk hingke chung melani sokpaikha chini dogano kisa bathagoina laikrana aboni yagulo nogo thanglainai ge chung je bluetooth speaker paiti femani abo bai gansi khanalai tongkha naidi do khanai tongosu iko best quality saimana kai earphone bai khanai naidi tamni best ni quality saimana kai earphone bai khanai naidi volume up khair dikisa Abo si bridal Rupesh sini favorite contestant Rupesh Devarma resap mani no khanalai tonglayo jong afro bro resap pro sini pen drive no dawi nai record khaiti khaijak ke haboni bagai ta khanalai tong khorang kutui ke bone ke pan khorang hamke dai sana ko krayang kham adi thigla khamong ke tap ki series khaina grana ini nan video orono en khaisinai mukure phaiga kisa tang no khande thojang rai simisi maite tai chaliya orono so ek chowmin rok salai kha abono jotono hol kaham demo malai phinai nrok bai ek desa na chicken oh chicken chowmin chi tao ek butong chicken butong ko ek chicken bulgata ha nroi malai nhai ani next video kaham tong di jotono hol kaham